Правительство канашлӑвӗнче те паян Республика кунне халалланӑ ӗҫ-пуҫ еплерех иртнине сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчевлӗхӗпе тухӑҫлӑхне ӳстерме паха апат-ҫимӗҫ кирлӗ. Республикӑри хуҫалӑхсем ун валли ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑт тӗлне Чӑваш Енри хуҫалӑхсем 32 000 гектар нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк, Тӑвайсем чи маттурисем. Пурӗ 14 000 тонна утӑ хатӗрленӗ. Кунта Елчӗксем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Сенажа 41 000 тонна янтӑланӑ. Витаминсемпе паха курӑклӑ ҫӑнӑха икӗ районта хатӗрлеме пуҫланӑ. Халӗ управсене 53 тонна ҫӑнӑх кӗнӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каланӑ тӑрӑх, хуҫалӑхсенче ӗҫлеме техника ҫителӗклӗ. Предприятисемпе фермерсем ҫулсерен ҫӗнӗ йышши трактор-машин туянаҫҫӗ. Ку чи малтанах ӗҫ тухӑҫлӑхне тата пахалӑхне ӳстерет. Кӑҫалхи 5 уйӑхра республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем 98 техника туяннӑ. Аграрисем ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 748 миллион тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвӗ илнӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса хуҫалӑхсем элитлӑ вӑрлӑх туяннӑ. Ларура вӗрентӳ тытӑмӗ тавра та калаҫрӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне кӑҫал 5500 ытла ача ҫырнӑ. Хӑш-пӗр предметсемпе экзамен кӑтартӑвӗсем паллӑ. Республикӑри 42 ача 100 балл пуҫтарнӑ. Экзаменсем графикпе килӗшӳллӗн пулса пынӑ. Кӑҫал тӗрӗслев ӗҫӗсене аудиторирех пичетленӗ. Эппин, экзамен ыйтӑвӗсене никам та маларах пӗлме пултараймасть. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пирки калас пулсан, пурӗ 9 ҫынна явап тыттарнӑ. Ытларах шкул ачисем кӗсье телефонӗпе усӑ курни сисӗнет. Йӗркене пӑхӑнман ачасене экзаменран тӳрех хӑтарнӑ. Вӗсен халӗ тепӗр тапхӑрпа кӗркунне тытма тивет. Кӑҫал аслӑ шкулсене вӗренме кӗме 7000 ытла бюджет вырӑнӗ хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.